Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Bahrudin Dwi Sahputra. Nomor induk mahasiswa 2017-18-0009. Prodi Teknik Mesin semester 8. Di sini saya akan menjelaskan hasil tugas akhir yang berjudul Rancang bangun sistem pengering pada mesin pengering padi. Selanjutnya, pada latar belakang, saat ini masih banyak petani di Indonesia, terutama petani padi, masih menggunakan cara konvensional dalam memanfaatkan hasil panen. Hal ini dapat dilihat dalam pengolahan pasca panen dilakukan dengan cara menjemur padi di tempat terbuka menggunakan bantuan dari sinar matahari dengan waktu yang cukup lama. Hal ini dikarenakan pada waktu pengeringan juga sangat tergantung pada kondisi cuaca. Padahal suhu panas dari sinar matahari tidak selalu stabil atau berubah-ubah. Salah satu yang menghambat hasil produksi beras di Indonesia yaitu permasalahan pada pengolahan pasca panen, terutama pada proses pengeringan gabah yang menghasilkan pengeringan gabah. Pengeringan merupakan salah satu tahap penanganan pasca panen yang cukup kritis dalam menentukan mutu hasil panen. Ada beberapa cara yang dapat dilakukan dalam mengatasi hal tersebut, yaitu dengan menggunakan alat pengering atau oven, dan sebagai sumber panas yang digunakan ialah biomasa. Selanjutnya, pada landasan teori, definisi pengering. Dalam proses pengeringan terjadi proses perpindahan atau transfer panas dan massa secara simultan. Pada saat suatu barang dikeringkan, terjadi dua proses yang bersamaan, yaitu perpindahan energi dalam bentuk panas dari lingkungan ke bahan dan perpindahan air di dalam bahan ke permukaan sebagai akibat dari yang proses pertama. Pengeringan pada dasarnya merupakan proses perpindahan energi yang digunakan untuk menguapkan air yang berada dalam bahan hingga mencapai kadar air tertentu agar kerusakan bahan pangan dapat diperlambat. Selanjutnya, prinsip kerja mesin pengering padi. Mesin pengering padi merupakan alat yang digunakan untuk mempermudah petani dalam mengeringkan padi dibandingkan dengan yang dijemur dengan sinar matahari secara langsung. Alat ini bekerja menggunakan sumber panas api yang dihasilkan dari biomasa dan dibantu menggunakan blower sebagai alat transfusi udara panas, itu guna mempercepat proses pengeringan padi. Selanjutnya, rangkaian pembuatan mesin pengering padi. Identifikasi gambar kerja merupakan langkah awal dari proses pembuatan mesin pengering padi. Gambar kerja pada proses pembuatan mesin ini dibuat dengan software SolidWorks. Selanjutnya, ini ada desain mesin pengering padi. Yang pertama ada ruang pemanas, dan yang kedua wadah padi, ketiga pintu output, empat rangka, yang kelima terobong asap, dan yang keenam saluran udara pemanas, dan yang ketujuh tungku pemanas, yang terakhir 8 jalur udara atau transfusi udara. Ini ada alat hasil pembuatan kami yang sudah dilakukan. Untuk spesifikasi pengering padi yang sudah kami buat, dengan lebar 30 cm, tinggi 110 cm, panjang kapasitas 35 kg, panjang 110 cm. Konstruksi rangka besi hollow ukuran 30 cm x 30 cm x 20,6 cm dan bahan bakar biomasa. Untuk bahan di tuku pemanas yaitu plat besi. Dan ini ruang pengering padi untuk desainnya. Di sini terjadi pengurangan kadar air saat pembakaran dimulai. Hasil uji mesin pada ruang pengering berdimensi 30 cm x 30 cm x 8 mm dan 3 mm. Mesin pengering padi mampu mengeringkan gabah basah 35 kg dalam waktu 4 jam
dengan suhu rata-rata 70 derajat Celcius dengan kadar air awal 25,71% menjadi 13,60%, sehingga kadar air yang berkurang dari awal pengeringan sampai akhir yaitu mencapai 12,11%. Cara kerja mesin atau hasil cara kerja mesin, gabah yang dikeringkan dimasukkan ke dalam ruang pengering. Selanjutnya membakar biomasa di dalam tungku pemanas dan tungku memakai sistem heat exchanger, yaitu mengandalkan udara panas yang disumburkan oleh blower melalui pipa-pipa pada tungku pemanas. Pipa-pipa tersebut dipanaskan oleh api yang mengakibatkan udara terbentuk. Sekian dari saya. Terima kasih. Apabila ada tutur kata yang kurang berkenan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.